Lebab vilayetinde aşı köprayatın öz uloğunu gıssağlı satlığa çıkarmağı neticesinde Türkmenabat şehirinin köpü uğurlu bağdarının aftuloğ satılayan bölüğü uloğulardan doldu. Uloğ iyeleri muğa yurdun yokoru kucaylarında para mevsümünün başlanmağının sebep bolunduğuna giyarlar. Yekşenbe uni satuwa çıkarlan aftologların sahanının köptügü sebeple bazarın uloğ satılayan biyologunun daşında hayattan daşarda hem uloğlar koyulup satuwa çıkarıldı. Piyadalar uçi niyetlenen yan yoğdalara hem uloğlar koyuldi. Uloğların sahanı takminan 400'e barabar oldu. Geçen hepte bazarın yartı meydanı boşta uloğların sahanı din yarpı azdi. Dip adatlık radyosunun sevittəki habarçısı 7 Martta aytta. Satlığa çıkarılan ulovların sağının köp olmağı olorun baxasının belli bir derecede arda anlamına getiren bolsa da pes öğren pesvolda. Ulov eyeleri ulovlarını gıssağlı satuğa çıkarındıklarını ve olorun puluna bray hem garaşıp bilmeyendiklerini, yönü onşup arzan baxadan berceklerini ayyarlar. Yönü adımlarda pul olman son ulov satın alanların sağını cuda az oldu deyip habarçı belli de. kendi käbiri ulolarını gız satlığa çıkarmanın sebəplerini ıqtisadı qiyinçılıklar bilen bağlanıştırsa, köpüsü çağalarını yokoru kucaylarına yerleştirmek üçün pulu mətəşlik çekendi bilen düşündür yarı. Qiyyidimi yokoru kucayna salmaq üçün para bermək qı sağlı pulu yerək. Öydəki pulu onun üstüne hem şu aftolomun pulunu qoşub tiyyidin tiyyid instituta geçirmeli. Eger bu pulu tiyyid vaqtta geçirmətəm, onda qiyy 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 Livaplı bir rayet ananimlik şertinde aittaya. Türkmenistanda adatça yokoru kucaylarına ve orta hüner oku mekteplerine dalaş yerleri kavul etmek kampanyası resmi derecede iyulun ortalarında başlanıp avgustun ahirine çenli doam ediyar. Yurdun kanunçılığında orta ve yokoru hüner oku mekteplerinin ağlavasında bilim almağın muhtığına kepil geçiliyar. Muagaramazdan havarçılarımız ve Türkmenistanlılar yoğuçlara girmek üçün dalaş yerlerden para alın yandığını ve bu mevsimün tomuz paslının başında başlanyandığını aydıp geliyarlarlar. Bu ýyl bu mövsüm has ýer başlanan meňzer sebäbi bazardaky onlarça ulag ýeti ulagyny çağatyny ýokury gujaýlaryna salmagy para bermek üçin satýanlygyny aýdar. Olar parany mart we aprel aýlarynda getirmeldiklerini, eger giýjäg alsalar onda paranyň xasta hasda ýokurlanjakdygyny aýdarlar. дип хабарчы беллде. Адатлык йочлор үчүн сорулян пара берим боюнча билим министрлигинен ве вилайат билим мүдүрлүгүнөн кошмоча маалымат жана комментарий алып билмеде. Хабарчыларыбыз юртта давам эдиен ит иктисады кризиси хемде кийин айран ишсиздиги карамадан йочлору кирме үчүн дала шаарлардан алынган параны мөчөрүнүн 100 000 доллары ченли барып етенди барыда соң кийлерде энчеме кедек маалымат бердилер. Көп эн ата бу параны берме үчүн автолоолорну хожолуундагы mal qaralarını ve millik yerlerini satyarlara. Türkmenistan halkara gurumalarının korrupsi barada kasavatlarında in yaramaz ornularda yerleştiriliyari. Transparency International gurumasının şu yulun yanvarında çap edin sonki indeksinde Türkmenistan dünyada ve merkede Azia dövletlerinin arasında in pez baha alanların biri olup onu 19 bal berildi.